de dase 85 garam cúna tákile dase zakat diya fore, zakat nela fore, en hoór, yián buzílam. Te añáttu asé de dase 100 garam safi cúna asé. Te yá 100 garam kamelor dase zakat diya foribo de né, náki dase 100 garamottu dase 84 garam haçiyóre ar 16 garamot diya foribo de, náki 85 garam haçiyóre dase ar 15 garamot diya foribo de, yián buzí no faridde. Yián ekkána goríyóre buzái diya foribo buliyóre acá gorír. Toi náki 100 garam kamelot diya foribo? Yián ekkána meherbani gorí faille yián ekkána goríyóre hoói zaiba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Shu'un al-fatawa lil majlis al-a'la li ulama arkan, tamam muazzaz membaran wa sami'in, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to ar uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tar masalar hulasa óiye de, ehón uggwá maincóttun 100 garam cúna asé, zakat wajib óde 85 garamot. Te báiye buzíbálla saádde ki 100 garam bekkín hísab gorá foribó, náki 85 garam bad di ar 15 garam ziín asé, iínot zakat diya foribó de? Onorar muúntu ar báiye sualor juab loi hádir, fa aqulu wa billahi tawfiq. Ar báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé, awalan, masala wadeh, foriskar. Tuñí zette sáhebe nesab, zakat zette mukammal, muktamal óiye, zakat diya foredde, ze dur mikdar asé, cúnar enti ók, sañdir enti ók, otóba sañdi, cúna, thiañ, bekkín miyai zuai, honó ek nesabor mikká foóñsce de en ók. Etolla fukahaye keram ókkole sañdir ikká milaibálla hoiyé. Tuáñttu samainna cúna asé, samainna thiañ asé, endilla rufó asé, sañdi dóro, bekkín miyai zuai rufar ikká miyai zaibálla hoiyé. Uggwá maincór ebbe uddá rufa nái. Thiañ asé, cúna asé, kintu cúna 85 garam no fura, kissú thiañ yó asé. Iín ek bosór guzoijjé. Din yián miyaiyóre rufar ikká zaibálla buli hoiyé. Ki, cáyod onora yar agottú boyan gorá giyé, onora bála goríyóre buijjó, fúinno. Keéngorí zakat nelaibó, añáttu kissú thiañ yó asé, cúna yó asé, miyai zuai iínoré. Iín tofsil uwar boyan gorá giyé. Ehón ar báiye buzíbálla saádde, masalan, 85 garam cúnar uore zakat wajib, buzílam. Añáttu 100 garam asé, yáto 150 asé. Toi ehón zakat wajib óiye, 85 garam asé añáttu. Zakat zette wajib óiye, foroz óiye, toi 85 garam iín bad di bade bad baki ziín asé, iínor ki zakat diya foribó de náki bekkín miyai zuai? Toi añáttun acá nai, sual ibá, ar dase endilla ká añára kuitta kuitta yóre zakat no dibálla uggwá rasta surot neelon. Iín ebbere buzí no fari fán óiye de, añí antas ebbe buzí no fari de iín. Añárar bái aindor keén óiye de engori. Tuñí zette 85 garam, tuáñttu 100 garam asé. Añí uggwá mesal didde onore, 100 garam nái. Fokot 85 garam asé de. Zakat wajib né tuáñr uore? Óde óiye de. Tóile tuñí hondinot diba de? Ya tuñí zodi 85 garam cúnar uore, cúna tákile, córno tákile, zahab tákile, zakat wajib óile, foroz óile, te e motta tuáñttun er rokti de bec nái, 85 garamottun aró. 85 garam asé. Tóile ibar uore zakat foroz óiye de no? Te tuñí keéngori zakat ada goriba? Tuáñr sual juab ói giyé né? Tuñí 85 garam iínoré bad diba de, bad baki 15 garam ziín asé iínor zakat diya foribó, en hoódde hotá ya. E sual ibár mazé, añí sual goijjí de sual ibár mazé onor juab ói giyé to. 85 garam zette mikdar foijjonto, nesab foijjonto zette foóñicce tuáñr córno, otóba sañdi, otóba thiañ ariya. Onottún zedún thiañ asé, mukammal, thiañ asé, mukammal, bekkín hísab gorá foribó de. 85 garam só, 15 garam zaid, ín só, 150 garam tók, ín só, 200 garam tók, ín só, bekkín hísab gorí óre, cúna bekkín hísab gorí, tar baade asé 1025 tiañ dóre zakat foroz. Yían one cúnar doonor mazé gilé dé onoré neelai dibo ítara. Añárattú onoré cúndor gorí neelai dibo ítara. Hodún zakat diya foribó yían. Cúna ín mafi zaiyóre. Ki, kiyal goijjó né ki hoiyí? Tuáñttú 15 garam bec asé, 85 garamottún aró 15 garam bec asé, 100 garam dóro. 100 garam bekkúnor zakat diya foribó tuáñttún. Tuñí nesab foijjonto foóñsi giyó ehón. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Te mosala yían endilla. Añí barbar tokrar gorí de ekkán ciz. Zakat kiyá engori foroz goijjé bandar uore Allaye? Zakat kiyá dibolla engori ehtemam goijjé, nodile engori waid. Kiyá sobob? Hékmot ki? Añí ek házar onorar boyan no gorí hotá yían, fukara mosakin ókkolor hajot fura goron. Zakat wajib óiye tuñí sompotti wala, sahebe mal. Zakat zedún zakat wajib óiye foroz óiye tuáñttún, ín tuáñr hók no, ín fukara mosakin ókkolor hók. Tuáñttú tuaiyóre fokir honna, miskin honna, tuáñttú ín adai gorí fela foribó. Ín fokir ókkolor hók, tuáñr hók no de. Te tuñí zodi ín zakat adai no goró de óile, tuñí ar ekzonor hók tolfi goró de. Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor mazé formar, "إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Zar hók taré dibolla hoiyé. Te fukara mosakin ókkolor hók gel tuñí hái felar. Tuáñttú de mal asé, tiañ asé, zakat wajib óiye, tuáñr uore foroz óiye. Tuáñttún ín fukara mosakin ókkolor hók, zar hók taré dibolla foribó. Mirasor dikká. Baf mori giyé goi, bafor milkiyotor mazé accíl. Suk zette háitte, bafor sompotti ín bekkín ze zedún fa endilla, Allaye zendilla toksim gorí diye, e bafe ítarar hók, ín otometik ítara malik boni giyé, tui toksim no goró goi. Yá añárar decór mazé beci ador ziyade bole, "Ó mare, baf mori giyé goi, cóñro bái ain, cóñro boin ain, ín biya cádi goríbar agottú keéngorí e miras toksim goríbo de ze, ó dhoóñr boin ókkolor di félai di ítara, tiañ foicá tákile, ítarar hók ítara loi no féle, ó ítarar biya cádi ó foijjonto." Ín wallahi dhoóñr héyanot, dhoóñr héyanot. Tuñí rahám goijjó de no, ducmoni goijjó de. Ín tuáñr hók ín. Tuñí toksim zen zendilla fa endilla toksim gorí loi félai baade, tuáñr hók tuñí ba tuáñr boinoré do goi na, tuáñr báiyoré do goi na, biyalla. Hono osubida nai. Age tuáñr hók tuñí loi félo. Tuáñr milkiyotor mazé giyé goi otometik ín. Yá yó zar uore zakat foroz óiye, zedún zakator tiañ tuáñttún adai gorá forer, ín tuáñr hók no, ín fukara mosakin ókkolor hók. Zar zar hók taré taré di félaiba. Húlasa onor juwab. One 85 garamottún aró bec, zeéñtte tejawuz óiye ek rokti, 1 garam, fura, 86, 86 garam, 1 garam zodi bec ódde óile 85 garamottún aró bekkúnor dase zakat diya foribó tuáñttún. Házare hodún? 1025 tiañ dóre. Cóte 2.5 tiañ. Te acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. وهذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.